at what we covered this week so that you can learn some Japanese. This is week 3 だね。Week 3 of second semester. Let's get started with the vocab. Vocab 見ます、見ます。書きます、書きます to write. タイプします、タイプします。Or you can say タイプをします。Particle タイプをします。タイプをします。テレビ、テレビ。レポート report is レポート、レポート。手紙、手紙。ラジオ radio ラジオ、ラジオ。電話、電話、電話。パソコン personal computer. Japanese language, there are a lot of them, but short version of English words, which is a personal computer. Take first two phrases and say パソコン、パソコン。computer, computer, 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 computer. Emphasize on a little bit different parts compared to English, so be careful. Computer. 見ます。Change it to, sorry, next slide. 携帯、携帯。スマートフォンはスマートフォン、スマートフォン。Or you can say shorter version, スマホ、スマホ、スマホ or スマートフォン。アニメ it's not anime, right? アニメ、アニメ、アニメ。テレビゲーム video game is テレビゲーム、テレビゲーム、テレビゲーム。漫画、漫画 comics 漫画。And let's take a look at this week we went over katakana sa, shi, su, se, so. So make sure you watch the video and then practice writing them down. Adverb review. 今、前、よく、少し、ちょっと。So 今、前。If you have 前, then that means before. So more likely it could be past tense, so be careful on that. 今前、よく、少し、ちょっと。The difference between 少し and ちょっと。少し is a formal version of ちょっと。So there, both of them are little, but 少し、ちょっと待ってください versus 少し待ってください。少し待ってください sounds more formal. Next one. 毎日 every day 毎日いつも always 大抵 usually 時々 sometimes so 毎日いつも大抵時々 so those are different adverbs because of the adverbs there's no particle needed next to these words. The verb for this week 話します do the gesture while you say these phrases to help you out 話します話します。食べます。Do the gesture of eating. 食べます。食べます。飲みます。飲みます。To drink. So try to pause and then try to describe which picture goes with the verb that we just went over. 食べます。話します。食べます。飲みます。So pause. Okay, let's go over them. 飲みます。食べます。話します。飲みます。話します。飲みます。食べます。食べます。Next slide. 時々、大抵、いつも or 毎日。毎日ご飯を食べますか So if you eat rice every day, then you say 毎日ご飯を食べます。If it is sometimes, then 時々ご飯を食べます。大抵ご飯を食べます or いつもご飯を食べます So try to pause and answer these questions. 毎日水を飲みますか毎日水を飲みます大抵水を飲みますとかね If you want to say don't drink at all, then you'll say 飲みません飲みません毎日アニメを見ますか見ます。毎日見ます。時々アニメを見ます。アニメを見ませんとかね。毎日宿題をしますか ?I hope you guys do. 毎日宿題をします。時々宿題をします。That will be ダメですね。Be careful. Okay?
話します change to 話しません。So 食べません、飲みません。We did the practice of changing this must form to ません。So 食べます、食べません。書きます to write、書きません。聞きます to listen、聞きません。読みます to read、読みません。走ります change to 走りません。寝ます to sleep、寝ません。起きます to wake up、起きません。歩きます to walk、歩きません。します like します can be ゲームをします、テニスをします、しません。言います、言いません to say、and then we went over particle practices。 僕はお水を飲みます、でもお茶、飲みません。If you want to emphasize the fact that you do not drink tea, then you have to use 僕はお水を飲みます、でもお茶は飲みません。Same thing goes here too. So try that one too. Another difficult particle practice that we did was this one. So pause and try that yourself. Let's go over the answer. 私の家族は母と妹です。私の家族は母と妹です。私のおじいさんとおばあさんは65歳です。私のおじいさんとおばあさんは65歳です。と means and, so make sure you put that と right there. これは私の犬と猫の写真です。これは私の犬と猫の写真です。or これは私の犬。これ、そうだね。That's the only options that you have there. And then we went over the katakana review because this week is Sashi Suse Soro. And then we talked about the particle ni. So far we talked about particle ka, question mark, no, possession, apostrophe s, right? 私の、あなたの、父と母、犬と猫と、and も for both. 父も母もおじいさんもおばあさんもfor both. What else? を for object. を for object. And then I think that's it. で for tool marker from last week. で for tool marker. This week is に. So に is used for. So 私はパンを食べます。私は朝ごはんにパンを食べます。So for is how you use the particle に。And some of the adverbs that you can use with it 昨日、今日、明日、昨日、今日、明日、朝、昼、晩、朝、昼、晩、or 夜、夕方、夜、夕方。So for instance, if you take a look at this picture, 朝にシリアルを食べます。朝に牛乳を飲みます。朝にミルクを飲みます。昼にハンバーガーを食べます。昼にハンバーガーを食べます。夜にパスタを食べます。夜にパスタを食べます。And then I had students go over and type them out. We also went over 話します。change it to ません。話しました。change it to 話しませんでした。So ます、ません、ました for past tense ませんでした。ました for 昨日とかね。昨日 yesterday. Then you're gonna use a lot of those past tense. ました。話しました。and 話しませんでした。Just like a adjective ません、ました。Put it together ませんでした。So it's kind of like a math equation. So be careful on those. So we broke up in a group and then I had a students go over, write down these sentences. 昨日朝に牛乳を飲みました。昨日昼にパスタを食べました。So try to pause and then go over rest of the pictures and try to type it out or write down sentences. Okay? 昨日夜にハンバーガーを食べました。今日朝におにぎりを食べました。今日昼にチキンを食べます。ごめん。
If it's already, the time is right now here, then 今日朝におにぎりを食べました。今日昼にチキンを食べます。Because it's a future, if your time is right here. 今日夜にピザを食べます。I'm planning to eat. だよね。今日夜にピザを食べます。And let's say if you want to say you didn't eat anything at all, then you're going to use this one. Nothing. When 何も is used, sentence must end with negative. In English, you don't say I didn't eat nothing. But in Japanese, you have to say I didn't eat nothing instead of I didn't eat anything. So be careful on that. 何も is used, then you have to end it with ません or ませんでした. Those are only two options. So make sure you write it down and you have it in your notes. So let's take a look at the examples. Something like 何も食べません。何も食べませんでした。何も飲みません。何も飲みませんでした。Thinking in English confuses you, so that's why I ask you guys to try to memorize it, practice it in Japanese, so you don't have to think about going back and forth with English and Japanese. That might make you confusing, okay? So 何も食べません。何も食べませんでした。And then we did the practice with, let's say if you want to put more than one thing that you ate or eat in certain time. So for instance, this one. 朝におにぎりと魚を食べます。朝におにぎりと魚を食べます。昼に何も食べません。昼に何も食べません。夜にチキンとピザを食べます。夜にチキンとピザを食べます。So pause and try this one for practice. And also pause this one to practice too. So you can put some of those together. 昨日朝何も食べませんでした。昨日昼にハンバーガーとサラダを食べました。昨日夜にチキンとサラダを食べました。And let's say after you finish practicing this, and then you might be wondering, what if I want to explain about the drink that I drink with whatever the food that I eat? This is come in handy with a structure like そして because eating and drinking are different verbs, so you have to say it separately. For instance, 昼にパスタを食べます。そして水を飲みます。昼にパスタを食べます。そして水を飲みます。So if you want to say 夜ラーメン with a Coke, then you're gonna say 夜にラーメンを食べます。そしてコーラを飲みます。Coca-Cola, then コーラを飲みます。So you can practice this one too on your own time. I hope it helps and I will see you guys on next week's video.